«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Бита. Күҫәк. Избить битой. Күҫәк менән туҡмау. Избить битой. Күҫәк менән туҡмау. Житель Уфы без причины избил битой двух прохожих. Өфө кешеһе сәбәпһеҙ ике үткенсене күҫәк менән туҡмаған. Житель Уфы без причины избил битой двух прохожих. Өфө кешеһе сәбәпһеҙ ике үткенсене күҫәк менән туҡмаған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».